Yusa etaki ye bribi in kedwa po ye bribi in obia ye bribi in vinti. Dan te yu leki wa man sa etaki ma in yu ati you no delek fa yu etaki omdat mi te etaki mooie woorden. Toch? Mooie woorden hoeven niet altijd waar te zijn. Daarom mi etegires mataki mi lek fami deja mi na wa bribi ma ina winti. Mi tegire mataki te yu de in a roko disi. Yum sabi taki a takru seifu obja. A takru maniri fu yu srefi. You mus ma proberi fu splits a pistori dati. Te yu etaki ye roko nanga sweri. Te yu etaki ye roko nanga du nanga leti yap obja ye tak kromati ye tak apukutongo ye taki yuna mafi srefi. Dan ano ala de bo proefinga sa ekona yu. Ano ala san sa ekona yu im happen. Mi tegi de man taki wan san def gade no de. En alama e bar tak wan bonumang de in opspraak no de. Pemishitak de me wipa man. Maya. You sa e whip me. Mi no denk tak ik ikrimoro mere. You sa e whip me. Mi no denk tak ikrimoro mi. If you etek gado presi. You ne di gado a ruimte. Voor beoordeel of veroordeel. Dat you sa e gona kerki. Sa e lever commentaar. You lek alanti. Sa e lever commentaar voor negatief. Abonnement des massa e kosi voor negatief omtrent sa fin presi. No wan fu anogado. U allemaal de innovatie du grond tapu. Jullie allemaal zijn zondaars. Er is niet één mens die goed is. Ook niet één. En daarom zeg ik het altijd. Te you edu auroko disi. Sa you mus do. Ima control you srefi. Omdat ala so tesi ekona you. Ika aba moro bigi winti, ika aba moro bigi kromata, moro bigi luwangu, amoro bigi aisa. Maar yu maniri, nanga yu gwenti sa yu abi. You know my change dati. Omdat gwenti na sondu. Te yu lobby chinengre, e guap chinengre. You can do sa yu wani. Winsho was yo apkromanti yo roko bundisma. Yo duwan bepaalde roko ma a mentaliteit a gwenti dat inoma libeng. Dan alasan sa edu in dungru wadi okona leti. Alasan sa edu na dungru okona leti. Mi yereva wantus makosi. Taki deng bonumang. Deng wiswasi bonumang. Nonu de smase opo de snavel e kos bonumang. Dan nonu de prijsa kerki. Des masai kos de bonumano. De big up kerki. De big up Jezus. Mek wan pastor. Al asem rommel dis uit. Dat o kosi a pastor no. Taki a pastor asan sa edu mensen unogwa kerki. Dat wan taki unulek libisma. Jullie leven tussen de mataki. Wapwan tussen mentaliteit. Fu unu. Jullie leven tussendoor. Lek fa abman ap chimbrara du asani. Mino ben dape. Na man taki de man tak sa koni lobi na datere de tifi. Ta lek fa ap chimbrara dape. A du asani sa arobe mag du. Omdati mina waman me barisma. Me taknangasma ina media. Me legde uit van we go na bonu kampu. Me legu uit van waka. Omdati nono de na bonu ma e chaning. Taki bonu ma gawam chimeisha. Mij sap ome ministers. Edu asem sani sa sniper du. Isa ome directeur. Edu de sem sani sa sniper du. Isa ome omu. In nanga neef. In familie. Edu de sem san sa sniper du. Dif deno konadoro ete. Tu falaf dif sniper kadoro. Isa ome pa. E guade Egypt ching. Usap ome skoutu. Isa ome skoutu. E du de sref sani. Isa ome ministers. E du de sem sani. Isa ome parlementariërs. E du de sref sani. Isa ome datra. E du de sref sani. Te dif you no ko te you beurt. No ko ete. Je tak trafasi. Dan met dema ete gu altijd taki. Wacht je beurt.
Je wacht je beurt. Te a karma no skop you ete, je tak trafasi. Te i me kennis lang a karma, dat want taki, ala de film sa you ben draai. Ala de sansa ibe do na dungru, want de yo kona kring. En te a kona kring, da kade ibe do 100 na fesi. Ibe do 1000 na fesi. Maar now is the time to pay. Dan know your pai fu a sondu sa you ben sondu. Your pai, nu ga je de kerkgangers zie applaudisseren en janken en ja, ik had jullie gezegd dat abonnement nou een wisman. Miteo tak abonu libi nou een takrusil. Dat wordt tak nou. Maar vaak aan de pedofiel pastor. Samine Keurgoed. De pedofiel directeur. De pedofiel opa. De pedofiel oma. Een big, zelf umasma en misbruik chinengre. Umasma lek lesbische. Homo, isap omen boy, ego wasoli na bonu kampu, bonu mana homo, ego adep chin boy. Isap omen sma edu de sani na de gehandicapte ching. Sang, dem chi ap wan beperking, ushi asan fa buschauffeur. Ushi de san sane ma edu? Na je karakter, als je bent bezeten door de duivel, ga je bepaalde dingen doen in het leven. En daarom mitego tak te wego suku yepi, na wan obja kampu. You no kan go na wan bonuma da bonuma wasyanga sosching. Moeder, you no kan cha you meisje go na bonu kampu. Bijvoorbeeld, dat je mek enanga abonuma wangwa busigo wasi. You no kan kong dat je lip you vrouw, die wan bonumang, tenzij isap taki wan fan wan san kansa, of je ga wan presigo suku yepi, dat you nego steun. Voor luku als getuige. Voor tewansan lopen mis moet je zijn als getuige. Meestal, tesmas worden teleurgesteld door familieleden, gaan ze zelf naar plaatsen. Tewan chinengrek esuku yepinami. Ik ga altijd vragen waar je ouders zijn. Ik ga altijd vragen waar je familieleden zijn. Isap voor zijde, omdat beproevingen. Isap om een gynaecoloog, artsen, manengre, huisartsen, egwa umasma. Egona in de atoso en misbruik chinengre. Vooral in de RK, kerkie, pastor, pater, et doe omensani. Tewe tak fa empi tak fa bruku. Maar zeiden we mitaki, tak moko live. Omdat no de man ekos bonumang. Maar van de ja, if de kos de bonumang na de zaak, mi ano bonumang. Mine hoor mi bezig na bonu praktijk. Ik hou me bezig met het winti geloof. En aan winti geloof, ne leer mi ogri. Mi no sap fa bonu libi. Let sambe teigu taki. Te you abi you takru maneri. Te you abi you pedo gedrag. Te you abi wan bepaalde gedrag, vooral in het binnenland. Het is een gewoonte in het binnenland. Chimeisha putiari. De masolisa ekosi. Im lukutak densrefi zijn gebruikt geworden door hun eigen oom. Het is een traditie binnen bepaalde stammen. Het is een traditie, ze vinden het niet erg. Ze zien het als een gewoonte. Tewa umas madanga bere ulop takasa dat ina binnenla de mij nak taka bere. Balefa uma pikie dat disha fumi. Dat wan taki zonder fu ongeboren ching. Ijewa mankaba. Ija ongeboren chiwa mankaba. Dat wat taki a fosma di naktapa bere. Dat nou een traditie. Jullie moeten die fout niet maken. Te zo ap chi geboren. Tide of tamara ap chi geboren. Ap chi apwa kweki e kweki. Maar als het ware, ap chi abe masrakaba. Het is een traditie. De polo na bere na so de kaya busikonde. I verstaan? Dan te zo wat chinko haar watra. Dat wat taki. Als het ware fos abe geboren abe ap masrakaba. Het is een traditie. Maar if you sabitak a wet fu buskondre, sa efade onder de grama de kapting, a traditioneel gezag, dan a wet fu foto chenchi, a wet fu foto etak tratori, a wet fu benaland etak tratori. Te iduasa na matawai, de mei foyanga dribosu wiri, de mei taye, de mei wipi. Te you doa fout in het binnenland. Kapitein Gramade op de hoogte, ga je een bepaalde straf krijgen. Kan je bijvoorbeeld je guagrong, zonder of je kiespai.
De man taki yo, prima pressie, een bepaalde taak, yo, kies een bepaalde straf, dat na een wet voor binnenland. Maar if je make de aardigheid dat ja in een foto, dan een tratori etaki. Dus no de, bepaalde smasa e kosi, van bonuman tang, waleti, mine firmi aangesproken, mano bonuman. Na de bonuman, sa abibigay. Lek familiere wan smataki, bonuman, wa ye pisma da de ten broko oso. We mi dat ne ten broko oso. Mi ne ten nipchi oso. Mi oso bigi. A bonuman disi. En kampu, no broko. Apchi kampu in same broko e luku jisma. Ano wan broko kampu. Ano meki baka planga. A mek fu rabat. En a rabat. Na 5 barki bijna 1 meter. Dat te tak rommel na nga mofo e suku aandacht in de media. Sap sa wek twa wek kraai na nga mofo of na nga snuit. Tak bonu man wacht hij bigi oso. We dise ten wa bigi oso nooit agore bisa na nga drugs. A bonu man disa obya man bonu man obya man disi. Nooit no hore bisa na nga cocaïne. Mine was swarmang. Mine deal na nga dopu. Alasan sami abi. Na kring mi koning. Ik heb ervoor gezweten. Mi wroko tranga feng. En de averstaan sagado Jimmy. Na de buwinti. Da mi bouw een paleis. En een paleis sa mi bouw. Drugs money no dena ini. Drugs money no deni. Politiek money no dena ini. Overstang. Cocaïne money no de in mi oso. Nog de wagif mi sami abi. Nog mi business sami abi. No one drugs no deni. Te was ma. Deal na nga dope na nga cocaïne. A bereik het doel. Altijd ik denk a betre moro was ma sa uroko trangaf kone money. Het is een rommel. Mine kos no wa dopu man. Maar bepaalde smasa wa lever commentaar. Tak obja man wachten bigi oso. Maar zei de apandit wachten wa bigi oso. Zei de a domine eten wa bigi oso. Une tak next. Zolang wa obja man. Abi wan chi materieel in a libi. Direct a bakru. Direct a mij wisi. De man sabe go was na man. Abe buta pa moment dati. No di abarada. Begawa fout. Damotaki. Karma. Euroko. Maar yusa e beoordeel. Tire na deel. Te wan san no mit you ye tak trafasi. Dat wa taki na wa buku we leesja na grond tapu. A bladzijde op okba. Ini was masa e denk tak e hora gru wiri. Je denkt dat je itranga moro gado. Natuurlijk te you make one misstap. Obja ogwelip you ya. Obja ogwelip you. Do pretty mars di 20 no man tap di isapu seide. Omdat 20 euro ko nga kring. Dus des masa tak meka baru 20. 20 o lose you. Te you e waka kruk tu. Was mako was na you. Isap taki inoma yepa sma. Je aksal ma 5 euro. Je aksal ma 10 euro. Je aksal ma 30 euro. Voor die sap takas ma no sabi. Dan is het even erg lekker a pedofiel san sa sniper do. As mij kona you. Je wasi a familie. Voor porde srefi. Je soet faya onderlelek bonumang. E suku de man vrouw. E was prati obja tussen familie. Na sem sondu dat je doet. Sondu tan sondu. Dat te wel leggen san uit. Taki bonuman, disi, bonuman, dati, bonuman, dape. De kerkie man. Ze applaudisseren op dit moment. Reden waarom? Het komt ervan. Te you lek obja man. Neem ne letter tap you srefi. En moratori obos. Teisi de man, godape de strafman. Naka man, de prita man stinjeng. Ze zijn allemaal zondaars onderling. Het is een groepje van zondaren. Want als jij goed was, zou je ook niet daar zijn. Je sa e wipa man. Je ook toetape. Je na ma in een probleem de. Toevallig je na roof. Toevallig je grap wan ketty. Toevallig je fraudeer. Toevallig je pleeg corruptie. Toevallig je doe moord. Toevallig je doe inbraak na sondu. Alla de man san dape. Behal na sondu po den dape. Na ogripo den dape. Iverstang, na ogripo tu alamala dape. You sa e whip me. You no krimoro me. You sa e nak mga planga.
ino betre moromi. I verstaan, te you roof 20 roof, de ma kisi fuwang. Te you pedofiel 100 pedofiel, de ma kisi fuwang. Te you be moordba of you do sani, de mo kisi one day. Dat mek de mij tak 99 day. Na fa furman a 100 sen af gado. Lek fa de school to de no de. Toch im luko ome school to de mij arrester no de. Dat wa taki na alata mentaliteit na wa ouro gwenti. Maar a jari voor openbaring a fen presi. En iniwa man die denkt dat kan machti morogado. Iniwa man die denkt dat kan tranga morogado. Iniwa man die denkt dat hij tek alibi. Hij denkt dat hij abi machti abratrawang. Dan na de sandis opsa. Daarom e bardens mataki. Tewe kona bonu kampu. Tewe guade man. We weer bella short. We gade objaman. We chauru u bepaalde klachten go die bepaalde sma. We gonna pressie, we krijgen bepaalde nood die de man. En if you up your mentaliteit, you takru maniri. You know was prati nanga a wis au passe barne tapu. A pedofiel grandpa sa jojo you. A lesbis au masa jojo you. Toch? Alla umas masa kei kampu yo grid deya. If you know a homo, ye roko obia. Maar je hebt takru kras mentaliteit mino taka winti. Dan natuurlijk, je valt chimboy lastig. Je valt chim, is ook mijn zanger. Is ook mijn artiest. Zij playmate man. Is ook mijn obja man. Is ook mijn man. Zij play stoere guy, six-pack boy. De man a go man. Trouwen e gap chimbeje, trouwen ap chimboy de go. Dat te wan san confiral. Dat te we kosi. Obja man, sap suma we kosi. Te wan man duwa ogri nga sunil. De non kon taigi mitak na deng man nak sunil. Na a man san du asan na nga man a man dat kosi. Jullie ezels kunnen niet ieder onder één kam scheren. Want als ik een roever ben, toevallig in dat huis waar ik woon, kan je niet zeggen desma ina oso da per roof. If een pedofiel de in uw familie, dat je na bijvoorbeeld familie Steenbok, dan ook ataki de Steenbok na pedofiel. If bijvoorbeeld wat inbreker etang in uw familie, ja wat inbreker in uw osso, dan ook ataki familie Kronto ab e furu. Ano den e furu na au me furu na au pe furu. Na boysa de na osso e furu. Dat tewe kosisma, sapfa we kosisma. Daarom ik met taki te ego voor negativiteit. Dat hij de negatieve mensen, die gaat zien hoe ze gaan reageren. Het is al met hem bijna 1 miljoen keren al viraal gegaan. Weet je waarom? Soms als je mediaman bent, je bent mediageil, moet je soms weten wat je zegt met je mond. Wat ligt van dit jaar, allemaal in hoorkracht, takwasan moest met me toe. Zo zijn de mensen. Jullie zijn zondaren. Niet alleen die meneer is beïnvloed door de duivel. Jullie ook zijn beoordeeld. Wala mana du ogri ba in alibi. No mano desa takano du ogri. No mano kontemi tak ano du ogri. Maar te you te kwan tak na you tapu lek obja man. Lek yeye man. Lek winti bribi man. Dan moet je extra op jezelf gaan letten. Omdat beproevingen ik kon naar je passie. Ik zie het ook bij mij. Omas mij kon ja. Als de opzettelijk. Vika she mindri futu. Ik jaag je mars weg. Je kon tak dondo sani. Me yagi mars. Oisabu seide. Na tesi uwan tja consolisi. Tamara uwan fen punten. En vooral de vrouwen. Te we go na presi. Sap sa we do. Soms na letterlijk na suku we go suku de obia man. Na modo we go met die de bonu man. We go sutu schot tap de man. Jullie moeten ook eerlijk zijn. We gaan dansen we sutu schot tap de poku man. U lop populair man. U lop bepaalde sani. Maar wat daar gebeurd is. Motakeng, het is terecht. Te you lop umasma. Jum sabi sana wa verschil voor een volwassen dame. Een vrouw na een gemiddelde leeftijd. Wa umasma sa abi een volwassen leeftijd. Je moet het weten. Een kind is altijd onschuldig. Een kind is altijd en zal altijd onschuldig blijven. Laten we het meenemen. Als je vandaag of morgen beoordeeld bent geworden door de rechter, de politie. Toch? Moet je de rechter niet kwalijk nemen. Moet je de politie niet kwalijk nemen. Een kind beneden 18 jaar.
Zelf een kind die 8 jaar is bijna niet ontwikkeld. Maar jullie maningre. En daarom zeg ik, jullie moeten letten op wat je hebt chinfugo. Jullie moeten letten op bepaalde dingen. Ik was ook in het binnenland. Je ziet het zelf. Chim meisje. In een foto ook toe. Het is hetzelfde. Wat gebeurt? Bon voor tori. No kadoro ete. Voor losma. Maar. A jari voor openbaar in een karma. Euroko. Lefa ya pedofiel. Manengre. So ya pedofiel umasma. Dene lip de chimbo yang rus. Por so ya po atup ching. Ze zijn een gevaar. Die watu mannen ze zijn een gevaar. Tene go in a birti voor een kres. Tene go in a birti voor een skoro. Tene go in een birti voor een peuterschool. Zijn die mannen een gevaar? Meestal om mijn umasma ook doen een gevaar. Tene go. Pe manengre de. Pe youngboy de. Pe chimboy de. Ze zijn ook een gevaar. Je hebt pedofiel mannen en pedofiel vrouwen. Je hebt jonge dames. If de ga Asiana is Asiana gelijk onveilig. De loopt opa. Maar je hebt een kroepbakka opa. De loopt youngboy. Maar er zijn wetten en regels. Er zijn wetten en regels. In India bijvoorbeeld. Trouwt men al met 14 jaar. Trouwt men al soms met 7 jaar. Maar in Suriname hebben we dat niet. In het buitenland, bepaalde Aziatische landen, heb je bepaalde huwelijks, het is normaal. 10 jaar mag dat kind al trouwen, zien het zelf op social media. Maar wat is er? In Suriname hebben we een ander soort cultuur. Daar moeten we respect daarvoor hebben. Dus asan samsa, mina laatste massa okkeuren goed, omdat milai umapching. Mina laatste massa okkeuren goed. Maar tewe taki, uwan beoordeel, unok tebi ekos politiek, temi etak abra politiek, metak doa lof de politiek man, e ne hoorde aan de regels. Wan lo parlementariërs, dat wat tak minotak alamala. Bepaalde schoten ne hoorde aan de wetten en regels, zodat die gewapende machten afkati de ne horing. Maar niet allemaal. Daarom gebruikt men altijd dat woord, de goede niet nagesproken. Maar tewan sanip sananga wan bonumang, dat de ma etaki den bonumang, den pastor, den pater, den politiek man, den schotu. Het is de grootste stommiteit die jullie kunnen gebruiken als zogenaamd geleerde mensen. Je moet praten over de persoon die jou heeft benadeeld. Denk voerman, denk rovers. Amasa roof kon je osso nanga im abeng. Jullie moeten geen valse vingeraanwijzingen doen naar allemaal. Want if een man haal een foefje uit naar een libisma, lefa amadu atori dape. Ino kan kontak ala bonu man. Ino kan kontak ala obyaman tanso. Ino kan kontak tak bonu me time broko oso. En mi oso no binop no broko. Ino kan kontak baka planga bonu man. Tak bonu man etem chim broko dofo. We mi ne time broko dofo. Mi dofo diri. I verstaan dat te you ne hori aan de wet en regels voor a winti. Te we komt desmee ko wasa unu we play gado di desma. Te usap tak desma groen. Dat we mek misbruik voor desma onwetendheid. Dat soms dat de karma o wipu awan fruang. De karma o wipu nu. Daarom mi te desma taki. Te we gaan pres om zoeken als ondersteuning. Jullie moeten het doen. Jullie moeten alert zijn. En 3 sana mooi wang. 3 kwam voor de bonuma sabi. Takuno sap next year. Asan sa gebeurt no de langa abrada. Iedereen na ena enige no? Isa op de opa de grandpa. Feestje bepaalde bonuma live hier en daar. Wat lof de bonuma sa apvrouw. Dat te fumas mako was stap de jari de apvrouw. De zijn niet capabel genoeg om op straat te gaan om een vrouw te zien en zeggen hallo schat ik vind je leuk. Daarom te de baders magawa presi de ma ab de kwardadigheid. De me was desma tai desma hora de presi. De was desma hoor na de presi. De doe de ogrinangasma. As mij ko creëer no toe. De doe ogrinangasma. Te me tak desa da we tegen me. Te me tak aware da we tegen me. No amane ko wasami. Da me poto watra jasma fu horen ja. No asmane ko wasami fu pratu nanga you vrouw. No amane ko wasami da me soet faya in wa familie. Ik doe het niet.
En daarom ik im lukutaki negativisten gaan me altijd haten. Mensen met een negatief denken, ze gaan me altijd haten. Je moet lak hebben aan negativisten. Je moet lak hebben aan haters zonder verstand. Je werk dat je bent komen doen, leg op je man. Je moet letten op jezelf. En daarom mek je tena de takru yeye Jojo Unu. Sambe du ogri na fesi en uno prati fu a reïncarnatie. Fu ogri koi ni kring, da ala de sandis wo du ya. Ala de sandis yo du. En daarom mek je uno sen op chingwanga vakantie. Let op vooral op de umap chinsou abi. Mijn kinderen spelen niet met mensen van de buurt. Mino kweki so, mi mabe leru altijd om ta in osso. En nu zie ik de vruchten daarvan. Mi kweki mi pchi altijd, mi dereji mi pchi. Ik ben bereid dood te gaan voor mijn kinderen. Maar daarom moeten ze ook weten hoe ze lopen. Jij als ouder moet alert zijn. Dus wij die beoordelen. Ik kost bonumang, tak bonumang disi. Utak abra asma sa doasani. Utak abra asma sa doasani. Want misap ome echte objamatief mi. Mi apsap ome echte dumang. Objamang. Sane horen bezig na de sandisi. Maar tine na die da au go viral. Let van bijvoorbeeld wat groepskoutu. Doe wat ogri. Misa tak de den skoutu na furman. Misa matak na den skoutu e roof. Ano den skoutu. You sabe ap you voergedrag voor si gooi na korps. You be abi kwaadadig gedrag voor si go tron minister. Ibe gwende wa oplichter voor si ibe tron president. Ibe gwende furu. I pleeg korrup voor si ibe tron dominee. I denk dat te you tron dominee yo verander. A lata mentaliteit zou abi jullie nemen het overal mee. Jullie proberen te camoufleren. Door jullie allata gedrag die jullie hebben. Maar geloof me, wat in jou leeft, leeft gewoon in jou. Leg van dit jaar, allemaal zijn familie. Ik zeg het altijd, mi loop umasma. Maar no, omdat ik loop umasma, dan ga alla umasma. En no, lobby dat mi abi. Mi aba lobby omdat een vrouw een symbool is. Een vrouw is een prachtig symbool voor de God heeft een vrouw geschapen voor een man. Maar je moet het verschil kunnen weten van vrouw en kind. Iedereen heeft fouten gemaakt. Iedereen. Er is niemand die fouten heeft gemaakt in zijn leven. You say look at me life. Ik. You. I opa I oma wala mala mek sound mek foto. Maar te you mek wa foto in alibi. In begi gado fu anon gebeur moro. In begi tapi yeye de tak anon gebeur moro. En trap niet in verleiding. Hier is de man dat onze vader die in de hemel zijn. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. U wil geschieden als ook op aarde. En leid mij niet in verleiding. No chamigo in verleiding. Na sanda de me begi junu. A verleiding na grond tapu. A verleiding voor libisma. A bigi. A verleiding pisi. Jullie moeten sterk staan. Want de artsen gaan in verleiding. De ministers gaan in verleiding. De rover heeft niet zomaar geroofd. Een inbreker gaat in verleiding. Een pedofiel, een verkrachter. Een directeur gaat in verleiding. Zo zijn wij mensen. Jullie mensen vallen allemaal onder een stukje categorie van zonde. Wat je moet doen tegen wiki manting, begi gado funo go in verleiding. Mi barodi. Tot de volgende keer. Weer is am taki. Begi gado tak san tek wasma, no tek u nooit. Maar nou juichen nooit, voor tak ef na you, zou ik jou anders aanpakken. Begi gado, te you wiki manting taki, no go in verleiding. Want a verleiding in grond tapu, kan me ki tro rover. A verleiding kan me ki tro verkrachten. A verleiding kan me ki grabus maketi. A verleiding kan me ki broko go in wan bank. A verleiding, sa libis mee verleid you kan kier wan sma, you kan kies wan bepaalde atibron. Het is maar een stukje verleiding. Dus letten jullie altijd daarop. Minobung, maar tenminste, mileri, fu begi, fu no go in verleiding. Omdat die te karma onak you. Zij we doen in doen die ook kona kring. Dus koni, tewe kos bonumang, u kos asma, sa hala san dat uit. Uno kos alamala. Omdat misa bon voor ding, san sabi, a waarde en normen in Europa.